Madame Bordas, sous les plis radieux du drapeau tricolore, j'ai vu la liberté des sous-bras nerveux, idéal dans l'or mouvant de ses cheveux et le regard brûlant du feu qui la dévore. Le peuple applaudissait sa voix fière et sonore et frémissait, vaincu par son geste fougueux. Et, comme des enfants, les riches et les gueux tremblaient. C'était hier et j'en tressaille encore. Elle était bien alors celle qui ne meurt pas. Elle évoquait les jours sanglants, les grands combats, et des cris surhumains jaillissaient de sa bouche. Moi, j'écoutais ce chant formidable, ô Bordas, et mon esprit mêlait, dans un rêve farouche, les temps de Robespierre et de Léonidas.